Pamilyar kayo kadi iti smoke etag ken ti pinuneg? Kasulid North? Kadwa endak, intayo pa siya rin ti kaunaan nga aglaklako ti mabigbig amakan iti Cordillera, iti etag. Dito'y Zone 1 Bangged, masarakan ti Mr. Cupping. Originally, kape ti ilaklako da. Ngimsipod itay na panabulan, pinadas ti agtagi kukaan ni Rodelito, tinaglako ti smoke etag, ken pinuneg, wenno ti smoke sausage. Gapo iti panakaraman ken impluwensya kadag iti maboya na pagdesisyonan na nga idasar daytoy ditoy abra. O sarti napili aparte ti baboy, mawarakiwikan iti asin ken mapaasukan ti 24 aging 36 nga oras, o sarti kayo ken secret spices. Mas kuna naman nga nananam DJ may sun-dried kasi digi mapan nga awareness nga kuna naman na nagita. Ang dito mama adong DJ Madi, so nga dito ti pinilik nga inaramid. Idinto asin, bawang ken pamienta laeng tinausar apang paraman iti pinuneg, ken mapaasukan ti 12 nga oras. Kas iti etag, ti asok ti mangluto, ken mang preserba iti daytoy. Bloodless wenno awan laok adara ti aramid na, no maidasik iti original a pinuneg. Babaen iti nabayag a panakapaasok ti karne, rumwar ti bukod na asamit. Specialty ti pestuda, ti pinikpikan smoke etag overload. Iti may sa apariyok na pagtitipon iti pinikpikan na manok, smoke etag ribs, smoke etag liempo, pinuneg, onion leeks, ken mabukbukan ti sabaw. Numan pay saan nga agpares ti kape ken etag, saan ang nakatupeng daytoy ken ni Rodelito, ang mapagkadwa iti hiling na ti panagaramit ti kape ken penagluto. Dito abarang kami ma'am ket digi kaduan ng coffee shop ket adda pastries digi sweet. So ikak lang ti kakaiba kuma dayon da ken makita nga damet kasla smoke itag ito'y abra. Saan met anapaay dagiti customer na, iti pinikpikan smoke etag overload nga order da. Nagnanang namin digi sabaw na, tapos digi manok na kataglok na. Hangin na polpot. First time pa lang makaraman. Kasla nananam nga dati aroma na talaga no smoke. Ngagbati ding iwat mo. Numat sun-dried kit. Nimbag, sa balay mo po tayo tikas la pakabagayan no sun-dried para kanyak mo. Nung smoke bagay na dati na sabawan. Siya man panayamot lang ang tipinig-tikan ni Japan yun. Which is first time ko, nagmeti, panakalok nun naman. Tapos, isabaw natin. Lalo di pinunag, sa bali na naman ang pinunag, di bloody sausage na panata. Naging mas dijay pinunag naman. Oras meten aramanan tayo, ti smoke etag ni kaboksit. Well, kasolid North. Gusto nyo ko na datay niya nga nandiay di chicken, tapos di smoky, di etag, nagbati di ngewat. So all in all, ang first time ko kasi makaraman ti etag. So para kanya approve na imbag. Kalaksidan iti etag, numan pay saan na abukod a recipe, ipanpan na kialdapay, ti inarakan a manok. May marinate di arak. And then no kamarinate 15 to 30 minutes, strain mo and then saute mo ti ginger and salt lang mo. Manipod iti maysa nga empleyado, gapo iti hilig na iti panagluto, ita, may sa isunan, kadag iti makigasang gasat iti beneg iti negosyo. Da kayo kasolid North, anong kwentong etag nyo? Jessica Boreta, Balitang Solid North.